2019 ena amapita ku sewu ndikumatiuza kuti chisankho chabedwa, koma khoti linapeza kuti ndibodza. Majaji okwana 5 anatiuza pa 3 February 2020 kunena kuti election was not rigged. TPEX anagwiritsidwa ntchito ndi zipani zonse pokoza manambala olakwika. Kudowa mwachitsanzo, mavoti ochuluka chakwera panapezeka TPEX. Mwachidule, chisankho chinabwerezedwa chifukwa cha TPEX wochokera ku zipani zonse. Timothy Ntambo anali mtsogoleri wa zigawenga za MCP. Amaotcha mashopu kupha anthu ngati njira imodzi yopseza majaji. Tinene zoona pano, HRDC imathandizidwa nchakwera. Mabodyguard a Ntambo tikuwaona kukhapa anthu mtaunimu. Nelson Chipokosa, David Malamula, Stephen Kadamanja amayenda ndi Ntambo munthawi ya mademo, lero akunyamula zikwanje za chimwendo. So it is not fair kuima pano ndikumanena kuti Ntambo ndi freedom fighter. Ngati dziko linalongeka is because of him. Malawi Congress Party ndi amene anali pasogolo kuti tikufuna ma auditors. Lero lino meki zikana ma auditors. Chakwera anakweza katundu, Ntambo amekira kumbuyo. Analephera kuchita support Saulos Chilima pamene amalira za mgwirizano. Timothy Ntambo amadziwa za mgwirizano umenewu, koma Chilima atadandaula 2022 anakhala chete. He is a god digger amene amafuna zabwino zikhale zake. Akuluakulu, 2019 Jenny Asa analoyipa chifukwa cha bodza la MCP, koma lero Malawi anadziwa choonadi. Mu nthawi imeneyi nkhani inali ponseponse, Jenny Asa wabera chisankho. Patsogolo pake tinazindikira kuti chisankho sichinabedwe, chifukwa tikaona zotsatira za 2020 amene anayendetsa chisankho cha 2020 ndi Chifundo Kajali osati Jenny Asa. Koma tikayang'ana zotsatira zimenezi mafiga sana siyani. System yomweyo inayika mboma. Akuichosa system osafotokozera Malawi kuti yalakwika chani system uyo ndi kubweresa ya chilendo. Mukamabweresa chinthu chanyuwani mumayenera kufotokoza kuti tikusinda ichi chifukwa choti ichi ndiye chabwino. Nanga chipa bwanji chomwecho chinakuika mboma. Akuluakulu, Mutharika akudziwa chimene akuchita posankha Jenny Asa. 2014, 2020 anasankha Chinyamata. Ndiye mudzifunse kuti lero chachitika ndi chani kuti asankhe zimayi okhwima nzeru. After 16 September pali zambiri zofunika kukonza. Mavuto azachuma, imfa ya Chilima, black box, katundu wakwera mtengo. Anthu akudya kamodzi pa tsiku. We need experience and not experiment. Sitikufuna anyamata kuti akatenga boma ayambe kulimbirana nyama. Tinazoona mbuyomu Chilima wa 47 years amalimbana ndi APM 2018. Akanadekha bwezi panali president. Atupere ndi uyu akungoti ukuwapita akuti kusankha utsogoleri. Tinazoona ndi Ntambo anagwira ganyu yononga dziko, anamulipira unduna zaka ziwiri. From there anamutaya. Ndilero akubwera ndikumachita blame Jenny Asa. Inu katundu wakwera mitengo, mapassport akuvuta, driving license akupeka school report. Kodi akuchitisa Jenny Asa. 2020 court inafotokoza momveka bwino. Zipani zonse zinagwisa ntchito TPEX osati Jenny Asa. Lero tonse alliance akuti chakwera Timothy Ntambo amene wandi atsogolera tonse alliance aulonga Malawi anthu akusowa pogwira. Ndeti mafunsa iweyo Timothy Ntambo, who is better between Jenny Asa and Jalos Chakwera? Who is better? Zolankhula za Chakwera za 2019 lero zibe ntchito. Amalawi sakufunanso kumva mawu a Chakwera. Ngakhale Chilima atadzuka kumanda ndikumuwuza kuti asankhe pakati pa Jenny Asa ndi Chakwera, akhoza kusankha Jenny Asa. Mistake imene anapanga posapota Satana inamuchosera moyo. Pamene BN amadandaula za mgwirizano, zipani 7 kuphatikiza Ntambo anali kumbuyo kwa Chakwera. Lero akubwera ndikumankhula za kujeni. Akuluakulu, gwero la mavuto tikuona lero is not even a secret. Gwero limeneli ndi Timothy Ntambo. Komanso timuuze munthu ameneyu
kupatula Mutharika kapena tikuze kuti kupatula Profesa Mutharika palibe candidate ophunzira kwambiri komanso experience kuposa Jane Ansah. 1994 anayoya Jairus amapereka matope ndi mawilibaro. 1997 High Court Judge chakwera naye Deacon wa Assemblies of God kwa zaka 5 2006 up to 2011 amagwira ngati Attorney General. Chimwendo banda akulalikira mabasi zimayi amene iso amasewera. She is only female attorney kumayi kuno. Ndi zimayi yekhayo anagwira ku Supreme Court ngati Justice of Appeal. Ali ndi madigiri atatu. Madigiri osatha ubusa kapena kupereka matope. Ndi nkhani yokhuza malamulo. Anyamata aboma ndomweri certificate imene ali nayo njopita kuchipatala otenga mankhwala. Ena ndi awa chifukwa cha 2000 kwacha awapanga promote kuti azinyoza IPM. Bambo Dickson Gashoti ndi mamvera chisoni kwambiri. Amamwa ma ARV akudwalanso matenda BP. It's not even a secret kuti munthu ameneyi ndodwala. Mukamuyang'ana bwinobwino muona kuti munthu ameneyi wakhala kumwa ma ARV kwa zaka zochuluka. Ndeti mafuna timuuze mbuyo omwe analipo ena amanyoza Mutharika. Chikumbutso tumodzi amadwala shuga. Joyce Chitsulo even mayi yake amadwala stroke. Kodera ali kuti Dickson Gashoti mwana wake anamwalira chifukwa chosowa mankhwala mulamulo wa Chakwera. Akutuwa kusowa skin lotion akanadzimvera chisoni chifukwa Malawi timadziwika ndi kusamba. Munthu wamkulukulu kumakhala ndi madondolozi kujeni. Pomaliza ngati Malawi tiyang'ane management onse amene akubwera. Ndikukutsimikizirani kuti palibe angafanane ndi Jane Ansah. Enawa before 2020 analibe kokhala alemerera ndalama zakuba. Ndiye malo motsitsa katundu ali busy kugawa ma 50,000. Kenaka kunama manifesto tidzagawa ma $500,000 chaka cha 2043. Akuluakulu zona zimenezi tidikire mpaka 2043. Iyeyu ndi banja lake akugawana mabiliyoni ndikunena pano. Ndi akulonjeza makanda akuti tsogolo account 500,000 kwacha mu 2043. Mukapanga masamu munthawi yapita 500,000 timagulira matumba a cement okwana 100. Ulendo uno mnthawi Chakwera tikugula matumba 16 okha. Chifukwa mukawerengesa munthawi yapita tumba a cement timagula 5,000 kwacha. 500,000 magula matumba 100. Lero Chakwera wakweza cement tikugula 31,000 tumba limodzi. 500,000 matumba 16. Munthawi imene akunena 2043 18 years from now $500,000 sidzagula ngakhale cement. Tumba limodzi la cement sidzakwana. Ndakuwuzani kale kuti 2020 timagula matumba 100 500,000 munthawi ya Profesa. Lero tikugula matumba 16 2025. Kodi pofika 2043 tidzagula matumba ngati? Obviously ngakhale tumba sidzakwana. Ana amenewa adzagula mpiru ndi kudya nsima. Amalawi atopa ndi ma vice president odikula misewu. Short one wasankhidwa kukhala vice president ife timayesa ndi nzeru akungozungulira misikamu ndi kumavina. What is that? MG2 si number plate yopangira zibwana. We need smart people like Jane Ansah. Ndiye pali kachipani kena kamwano mbuyo mu anayipisa mbiri adalisoka bambe anazungulira dziko la Malawi ndikumanya kuti adalisoka bambe anaba 1 trillion ku reserve bank. Mphuno salota lero kabambeyo akwatsogolera ananyoza chimulirenji kuti ndi bulutu. Lero wajoina wasanduka wabwino. Kuyambira 2018 amachita edit zithunzi za IPM kuona kuti akubwala. Atsogoleri awo amayima pa podium ndikumauza anthu kunena kuti Mutharika asapakolo kufa. Lero 2025 tikubwerezanso kunena kuti history is the best teacher.
sizili bwinoto ayi. Ine ndi achilima takhala tili kulankhula zakuti mu boma la tonse alimi akondwere fetereza utsitsa mtengo thumba la 50 kg kugulitsa pa 4,000 ndi kanthu. Lero wavomereza ku nyumba ya malamulo kuti wakhala akukuberani alimi nonse. Wavomereza chifukwa wanena kuti afuna fetereza akhale 5,000. Zaka zonsezi amakuberani anali kuti. Ndiye kuti maprofeti wanu onse mkamalima amakuberani akubwezereni ndalama zimene zija. Chifukwa ife tidachita kafukufuku tidaona through our research kuti tikhoza kutsitsa mtengo wa fetereza aliyense akondwere alimi atukuke. Koma chifukwa chakuti wachita mantha kuti aluza masankho lero wali kutipusika nkuti titsitsa ifenso. They have no capacity. They have no political will. They cannot do it. Chifukwa waba nthawi yayitali wali kuteta nati watipusika nthawi yokwana. Ife tifuna Malawi wokomera alimi ponseponse.